Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan ban hai rakan-rakan syedara lôn meumandum. Nyoe disinoe kamoe di Gampông Pawot, Keucamatan Muara Tiga, Kabupaten Pidie. Keuadaan blang jinoe siat nyoe lagée nyoe keujadian. Kamoe nyoe hana meutukon pakon sumber jadi blang lagée nyoe. Masyarakat cukup jai ka rugoe. Nyan bijéh ka rayeuk, tapi dipula hanjeuet. Peusiapan pageue cukup le ka dipeugot lé masyarakat, teutapi pada saat nyoe, lagée nyang na bak video nyoe, hana jeuet keu raseuki ureuëng gampông, khusos jih peutani. Hareuga tanoh nyang dimeu'ue payah geubayeue, bijéh nyang ka geubloe payah hana tu'oh peugah lé kiban cara keuadaan blang nyoe. Masyarakat khusos jih di Keucamatan Muara Tiga, Gampông Pawot, nyoe meucapai keurugian han tu'oh peugah lé nyoe. Wilayah cukup luwah nyang hanjeuet diseumula lé masyarakat. Seukian, seumoga video nyoe beuteumé kalon di awak-awak rayeuk beuna ditangani seucara khusos, sayang that masyarakat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.